En este día tenemos una nueva actividad. Hoy vamos a descubrir qué se encuentra debajo de cada figura. Debajo de la figura del color rojo encontramos un gatito y el gatito hace miau, miau. Vamos a ver qué se encuentra debajo del color amarillo. Tenemos un perro. ¿Cómo hace el perro? Vamos a ver si ustedes recuerdan cómo hace el perro. ¡Au, au, au, au! Vamos a ver qué se encuentra debajo del color azul. Tenemos un patito. ¿Y cómo hacen los patitos? ¡Cuac, cuac, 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 cuac! Muy bien. Vamos a ver qué se esconde detrás del color azul claro. Tenemos un lindo pollito. ¿Y cómo hacen los pollitos? ¡Piu, piu, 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 piu! Vamos a ver qué encontramos debajo del color blanco. Tenemos una vaca. ¿Y cómo hace la vaca? La vaca hace Hasta aquí este video. Nos vemos pronto.